Pini Jakhong niphai 16 arni lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Deopani BJP Mondol Committee asai hem along patumi het jong Prejam News Channel along paklangpon PM Kisan Nidhi a-form BJP Deopani Mondol asai hem anung aramso anat var-et lapen sai hem tame chedodesi pangramsosi vote bangla pu kipu ke ahok kali pu ta Deopani BJP Mondol Committee atum pen pherangke amei kangnipon along ningjepon. Athe bangso PM Kisan Samman Nidhi a-form Deopani BJP Mondol Committee asai hem ke KAAC EM Mukut Mahanta abang nelongle long ke BJP Mondol asai hem padolonglelo pu pen BJP Deopani Mondol asai hem ningkan isi sose dodedetlo pu ta Mondol President Bimol Karkita pen Vice President Chandra Singnar pen klardak pen thanpon. Lapen non akimi Deopani BJP Mondol Committee asai hem kimrangponbomlo seta non penang an hormu hortar pen kenangsot alo akeban haihui Mondol asai hem arlosi dolang. PM Kisan Samman Nidhi a-form hongram ajo kevardam-et ke netum Deopani Mondol Committee pen le keklempon kali, lake inut banghini nangkelang un-e atum pu ta pherangke amei kangnipon ahut lam klarpipon. News Desk Report, Time News Diphu. যি নেকি মোৰ নাম ওলাইছে, কেলে কি আমি দলীয় কাম কৰোঁ, আমি সেইবিলাক যি নেকি PM নিধি হওক, চৰকাৰী নিধি, কিবা কিবি আঁচনি, এইবিলাক আমি নিদিওঁ। আমি চৰকাৰী যিমান নেকি ডিষ্ট্ৰিক্ট নিৰ্দেশ দিয়া মতে, আমি যি নেকি পাৰ্টি নিৰ্দেশ মতে আমি কামবিলাক কৰি যাওঁ। সেইবিলাক আমাৰ মাজত কিছুমান ষড়যন্ত্ৰ মানুহ কিছুমান অলপ দিনৰ পৰা কৰি আছে, সেই প্ৰেছ মিট দি আছে, সেই কিবা দি আছে, সেইবিলাক আমাৰ সকীয়নি দিবলৈ বিচাৰি আছোঁ, যাতে কি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পদক্ষেপ লওক, যাতে কি সেইবিলাক ষড়যন্ত্ৰ কিছুমান ওলাইছে মানুহ, সেইবিলাক আমি আগন্তুক আমি সময়ত বাধ্যত মানে আমি FIR দিবলগীয়া হ'ব পাৰে। সেইকাৰণে সেইবিলাক অকণমান সচেতন হওক, যাতে কি এইবিলাক বাৰংবাৰ হৈ থাকিব নালাগে। কেলে কি এইবিলাক আমি আমাৰ কাম নহয়, এইবিলাক ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাম হয়, সেইবিলাক ডিপাৰ্টমেণ্টে কৰিব। আমি এইবিলাক আমাৰ কাম নহয়। আমি দলীয় কিবা কাম থাকিলে আমাক জনাওক, আমি তেখেতৰ লগত, সকলোৰ লগত মিলি আমি দলীয় কাম কৰি যাম। আৰু দেওপানীত আগন্তুক নেক্সট ইলেকশ্যনতো মই হাইষ্ট ভোট দিয়াবলৈ আমি চেষ্টা লাগি আছোঁ। যি নেকি যোৱা এক মাহৰ কাৰ্যকালতো কাৰ্যসূচীত আমি ভালকে ৰূপায়ণ কৰি আগবঢ়ালোঁ, এনেধৰণৰ আমি দিনে ৰাতি কষ্ট কৰি গৈ আছোঁ। সেয়েহে এইবিলাক ষড়যন্ত্ৰ মানুহবিলাকে ওলাই এতিয়া বেয়া কৰাবৰ কাৰণে সিহঁতি পদক্ষেপবিলাক লৈ আছে। আৰু যি নেকি MAC ডাঙৰীয়াকো সিহঁতি তাত ইনভলভ কৰাই আছে। সেয়েহে আমি 8-9 মাহ হৈ গ'ল, এই অফিচ আমি এতিয়ালৈকে লোৱাই নাই। আমি সেইকাৰণে এই অফিচৰ একো আমাৰ ইণ্টাৰফেয়াৰ এতিয়া নাই। আগতো ডিষ্ট্ৰিক্টত জনোৱা হৈছে, ডিষ্ট্ৰিক্টে সেইবিলাক গম পায়, এইবিলাক অফিচ এতিয়া আমাৰ নহয়। সেইকাৰণে এই অভিযোগবিলাক ষড়যন্ত্ৰ বুলি আমি আমাৰ মণ্ডলৰ তৰফৰ পৰা আমি সৰু এটা প্ৰেছ মিট দিলোঁ। সকলোকে ইমানে কৈ নমস্কাৰ জনালোঁ। Kardom, nangtum aphan pherangke amei kephapon alam phidar pen lo, nelitum la Deopani Mondol Committee Office, nelitum prai chiklo jon nerkep bak dolo dak, laso Mondol Office kangdi, lapen ke District Committee ta laso office ke elo pudang ke, District Committee ta sigi. Lasi nelitum laso office along ke det abang ke ahemphu. Mame ahemphu chikrong si, chikrong lo, lasi hadak longle pi neli ta nangthokphit. Amatsi hadak kedodam lo dak ason lo. Lasi ako patumi het lahai alo, lahai PM Kisan alo aputhak abang ke totally nelitum Mondol Committee ahin pen abang ke nelitum along ke nang submit longle, ako la abang ke supervisor do, PM Kisan abang ke agriculture supervisor alanglitum arideng si lahai form ke submit kepi, lasi nelitum ahin pen ke la mame ষড়যন্ত্ৰ, mame nangphangnoji, bangso aphansi alanglitum keklem, lasi nelitum ke nangphanglo, nelitum aphan apa siksa ni, laso aphansi alanglitum keklem. Te labangso PM Kisan a-form ke offline ma online lo? Pine ke aniyom et ke? Aniyom et ke offline. Online, online, online. Ante alangtum kethek ponlong ateng anung si var ponphit lo. Si so bang ko-an bak ajir keding a-form ladak kevar tang puson thek ponlong. Laso kevar abang ke, laso office along abang ke totally nelitum heri party ba mondol committee pa, mane kagos potro anta hadak pen ke nelitum kebi belo. Hadak pen chevan laplo. Lasi mame ষড়যন্ত্ৰ nane pen kevan, mame along pen kevan, ma hadak vardam phit, nangpaposai vardam phit, lasonsi, nangposai aphansi keklem pusi nelitum abang ke. Alanglitum aphan lason ke nangklem kedat nangji pusi nelitum muchun. Te non amat labangso nanglitum mondol office konatsi dolo te non amat ke? Non amat nelitum mondol office la Santipur amat kimbom lasi tangte cholang. Tanglote nelitum halaksi chephangson po. Tangte lapuson bidi langno nangkeklemdun abangke opposition party atumsi klem ma mate nanglitum la BJP asong angbong masi labangso alam? Labangke opposition party pu ta nelitum pu thekthelo seta nelitum aphan la mondol committee atum angbong nangkelangdun un-e, lasonsi alangtum nelitum aphan nangpaphosai, lasonsi alang keklem.